Pachitos, hoy les voy a relatarles cuentos sobre el héroe del bosque. Mi nombre es Lorena Magdalena Ordóñez Juárez, soy de cuarto bachillerato en Ciencias Biológicas. Espero les guste. Había una vez un oso llamado Pachito. Eran muy queridos por todos en el bosque. Le gustaba jugar a las escondidas. Todos lo querían porque era bien tierno y amoroso. Pero el bosque tenía algo especial, que en ese bosque no se podían realizar ruidos, siempre tenía que estar silencioso. Siempre un mono cuidaba del bosque para que ningún animal hiciera algún ruido. Pero siempre se pasaba el tiempo jugando y realizando actividades silenciosas, donde nadie los podía ver y era silencioso. Pero en fin, en ese tiempo pasaron muchos años. Panchito cada vez crecía más y se le llevaba la incógnita de por qué no hay que hacer ningún ruido en el bosque. Porque, según decían mis familiares osos, que un mono siempre cuidaba de él. Un día Panchito, muy feliz, andaba por todo el bosque, jugando como siempre. Pero esta vez, Panchito se lastimó. Y de repente salió el mono. El mono lo ayudó a levantarse porque estaba herido. Lo llevó a su casa para curarlo. Al curarlo, Panchito le preguntó que por qué todos decían que era malo y es bueno. El mono no le respondió y se quedó mirando entre los árboles aquel día. Al siguiente día, cuando Panchito ya estaba muy bien, le dijo que se fuera a su casa, porque sus padres estaban preocupados por él. Panchito se fue a su casita, pero muy preocupado a ver qué le dirá a sus padres. Al contarle a sus padres, Panchito dijo que el mono no era malo, que el mono era bueno. Pero ¿por qué todos en el bosque decían que era malo si es bueno? Al pasar unas semanas, Panchito, como siempre, le gustaba mucho jugar y le gustaba subirse a los árboles, le gustaba mirar toda la flora que le rodeaba a él. Y también soltó una carcajada que se escuchaba desde el otro lado del bosque. Ahí todos los animalitos le decían que por qué hacía tanto ruido si en el bosque era prohibido hacer ruido. Porque aparecía el mono. En ese momento el mono apareció. Le dijo que por qué hacía ruido si en el bosque. Si en el bosque estaba prohibido hacer ruido. Panchito se lo quedó viendo porque él es bueno y por qué en este momento es malo. No entendía por qué él hacía mucho ruido. Él no quería que hiciera ruido en el bosque. Se le quedó viendo y le dice, ¿por qué haces esto? El mono no le responde y dice que no haga ruido, que es por el bien de todo el bosque. El mono se regresa a su casita angustiándose que no haga ruido. Panchito, muy confundido de lo que está pasando, pero ¿por qué no hay que hacer ruido? Andaba por todo el bosque pensando, ¿por qué no debo de hacer ruido en el bosque? Y se supone que somos rositos y nos debemos de disfrutar, de jugar, porque no hay que hacer ruido en el bosque, y es nuestro hábito. Un día Panchito, cansado de por qué no hay que hacer ruido, viene y enfrenta al mono, va a la casa del mono. Entre los árboles, con mucha fuerza le hace un lado para que el mono salga. El mono estaba ocupado en ese instante y seguía haciendo escándalo para que él pudiera salir. El mono en ese instante sale. Le pregunta, ¿qué te pasa? Estaba ocupado, ¿por qué no te esperas un ratito? Pancho, enojado, le dice, pero ¿por qué no hay que hacer ruido en este bosque? Se supone que es nuestro hábitat y aquí es donde todos somos una familia muy feliz. ¿Por qué? Entonces el mono le dice
mucho ruido. Pero había un enemigo, que era el ser humano. El ser humano siempre ha venido y ha destruido nuestro hábitat, talando los árboles, cazando a los animalitos. Entonces el oso, muy preocupado, le dice que no quiere que le pase eso. Entonces él cuida el bosque para que su familia y él no sufra de eso. El Panchito se siente muy triste que las personas sean así con ellos. Y ese día lloró por toda la noche, diciendo: ¿por qué hacen esto? Si nosotros no le hacemos nada a ellos, los humanos. ¿Por qué? Muy triste se rodeaba por todo el bosque, llorando, pensando que por qué hacen eso. Al día siguiente se le ocurre una gran idea, que es alejarse un poquito más de los humanos, porque ahí estaban un poquito cerca de ellos. Entonces va de nuevamente a su casa del mono y va y le sacude la puertecita. Sale el monito y le dice que qué ha pasado y ahora quiere ser. Panchito le cuenta la situación y el mono acepta. Con gran alegría se mudan a otro bosque. Panchito era muy feliz desde ese día porque podía jugar con el mono y todos en el bosque decían que el mono, fin de cuentas, estaba buscando lo mejor para el bosque, que es que nadie tale sus árboles.